A fel chi'n gweud, chi wedi cael llwyth o westeion gwych yn canu chi nawr, o Mared a Rhys Gwynfor, Osian, Candelas. O'n i jyst yn meddwl, os unrhyw ges hoffech chi gael yn y dyfodol, pwy yw'r freuddwyd o ran fel yn y dyfodol hoffech chi gael? O'n i'n gweld Martin Geraint o'n perfformio fyna gynnau, a sy'n ni'n dwlu gweld cyfer fach Ciwb o afal oren o bananas, fi'n honest gyda ti. Wcw. Ie, gan i subscription i Wcw, actually. Ie, a fi, fod i dream guest ni. A Celine Dion, o'n i gael hi yn album nesaf. O'n i eisiau rili holi ti, gyda chi, fi'n iawn gyda chi back catalog sain i gyd bron i fynd trwodd a pori trwodd. Beth oedd y broses na o ran, reit, dyma'r gan fi eisiau creu, fi eisiau cyfro, a dyma pwy sy'n ni'n hoffi gael ar y gan. Beth oedd y broses na fel? Ie, so oedden ni gael back catalog sain, a o'na documents o 200 page efo just list o bob can. Lle oedden ni dechrau yma, fath o beth. Ac o'n i eisiau sgoi'r rhai mwy obvious. Achos ti'n methu... Mae'n o reswm yn glasuron, ti'n methu gwella nhw. So, athyn ni ddewis rhai bach mwy obscure. A athyn enw, jyst ar fath o lifo allan, fatha gwawr tequila, yn cael ei garu gan bando. Dwi'n angen rhywun efo range, Mared yn obvious choice hwnna. Osian Williams hwnna i dagrau waed mewn The Bryn Fawn of his time. Ti'n gwybod, oedd yn dod yn naturiol. Ie, oedd o'n broses reit awd, oedd yn demlio nhw, a wedyn chwarae gwmpas efo nhw, wedyn yn y studio, bang, recordio nhw. Oedd o'n reit syml rhyw. Nice one. Nawr, mae'n anodd yn diwedd, mae eisiau gymryd y gwahanol genres o ganeuon ar yr album yma. Os fyddech chi'n gallu rhoi un gair i fi, achos es i ar Google gynnau, a pan ti'n googlo Ciwb band, mae'ch enw eich gyd yn dod lan. Mae'r enw'r album yn dod lan. Ti'n meddwl bod wedi darfod. Mae'r genre yn dod lan. Indonesian Indie. Indonesian Indie ydy beth sy'n dod lan ar Google. So, fysa ti'n cytuno neu ydy'n bach o wahanol, siwr beth? O, swn i'n fel mwy o Indian Indie. Dwi'n meddwl, Indonesian Indian, sy'n dweud. Beth sydd ar gweill i Ciwb ar hyn o bryd? Mae'na single newydd yn dod allan ar y 4/20. Oes, wrsos nesa. Dwi'n gwybod pryd mae hwn yn cael mynd allan, ond ar yr 4/20 o Fehefin mae hwn allan. A wedyn album arall, ie? Ie, ar y gweill, oes? Oes.